Pamiarsa, Pemerintah Provinsi Bali mangdane tugas sajeroning nreptiang genah usaha sane nenten masang aksara miwah sastra Bali pinaka wastan genah usahanipun. Indike inucap mawinan akeh kapanggih usaha ring kabupaten kota sane mamuruk sakadi sane munggah ring Perda miwah Pergub Bali indik ngawigunayang basa, aksara miwah sastra Bali. Anggota Komisi 1 DPRD Bali, I Wayan Bawa nugesang, ngawigunayang basa, aksara miwah sastra Bali sampun madue dasar hukum sane pastika, inggih punika munggah ring Peraturan Daerah Provinsi Bali Nomor 1 Tahun 2018 tentang Penggunaan Bahasa, Aksara, dan Sastra Bali, miwah Pergub Bali Nomor 10 Tahun 2018. Manut I Wayan Bawa, angga usaha sane mamuruk uger-uger inucap, mangdane kecen parilaksana tugas anutin uger-uger sane mamargi. I Wayan Bawa nureksain, ngawigunayang aksara miwah sastra Bali nenten wantah indik uger-uger nanging pinaka identitas budaya Bali sane patut kalestariang. I Wayan Bawa ngelingang, Bali daat kukuh ring kawentenan adat, dresta miwah budaya sane nenten sida kalempasang saking kauripan krama miwah panglimbakang pariwisata. I Wayan Bawa ngawewehin kawentenan aksara miwah sastra Bali pinaka identitas seni budaya sane patut katamiang majeng para panglantur bangsa. Antuk punika samian baga rumasuk angga usaha madue amongan antuk sareng-sareng ngemit panglimbakang budaya Bali. Perda Nomor 1 Tahun 2018 tentang penggunaan bahasa, aksara, dan sastra Bali. Turunannya Pergub Nomor 10 Tahun 2018 tentang penggunaan bahasa, aksara, dan sastra Bali. Kalau mereka tidak mengikuti aturan, ya kita harus tegas saja, tertibkan saja, bila perlu tutup. Turunkan Pol PP untuk melakukan penertiban. Saya kira seperti itu, kita harus, apa, menghormati budaya, tradisi yang telah diwariskan kepada kita oleh para leluhur kita. Karena Bali ini hanya punya tradisi adat dan budaya yang bernapaskan agama Hindu. Maka dari itu, hiduplah pariwisata Bali. Kita hidup dari pariwisata. Kalau tidak kita yang melestarikan, siapa lagi? Bagi pengusaha yang datang ke Bali harus menaati peraturan-peraturan yang ada di tanah kita, di Provinsi Bali ini. Saya kira itu kita. Manut dane, Bali nenten wantah maderbe kaluihan alam, Bali daat kukuh ring kawentenan adat, dresta, miwah budaya sane dados panaut utama baga pariwisata. Yana, Bali TV.